ТӀаьхьа висар дезаш вацара со. Делахь бехказло ю-кх иза. ИншааллахӀ, тахана Дала мукъалахь дарс дийр ду вай. ТӀаккха ахьлу сунна вал джамаӀа ас бохуш дерг, ахьлу сунна вал джамаӀа бохучарна дуьхьал тилабелла болчу наха, как джабариташ, къадариташ, джахмиташ, муӀтазилиташ, церан кхетам а, тӀаккха Ӏакъидатехь, ай ийманангахьа, ийман диллар элира вай, бил къадари хайрихӀи ва шаррихӀи, АллахӀан къадарца ийман диллар, дика а, гӀо а АллахӀера ду аьлла. Иштта, баракаллаху фикум. Ассаламу алейкум. У вас есть уроки в мечети? У нас сейчас урок в мечети. ТӀаккха къадария вал джабария, машиатул Ӏибад, иштта кхин а хьан Дала мукъалахь, оцу лайни, АллахӀан лайни лаамах лаьцна, машиа бохург ду воля, выбор, АллахӀа харжам белла лайн. АллахӀан шен а дуй хьуна машиа ю, лаам бу, харжам бу. ТӀаккха АллахӀа субхьанаху ва таӀала шен лайна а белла, делахь жима бу-кх иза лайна берг. Ва къудратихӀим, цу лайни къудра, ницкъ а бу, Ӏала аӀмалихӀим, церан еш йолчу Ӏамал. Оцунах лаьцна дуьйцур ду вай Дала мукъалахь, ай къадарах лаьцна дуьйцур ду вай, предопределениех лаьцна. ТӀаккха къадариташ, джабариташ бохуш йолу тобанаш ю галъевлла, гӀулати, джуфати олу царах, гӀулат совбевлла, уьш оцу темангахьа, предопределениенгахь, къадарангахьа, чрезмерство йина цара, цхьаберш джуфаташ хилла, тесна дитина цара до такой степени. ТӀаккха доӀа дина Дала мукъалахь дӀадолийр ду вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ТӀаккха вай дийцара, мазхӀаб ахьлу сунна вал джамаӀа ду, тӀаккха мазхӀаб ахьлу сунна вал джамаӀа бохург ду, нийса Ӏакъидат, нийса ийманах болуш болу, кхетам болуш болу нах, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаша, табиӀинаш, табиӀ табиӀинша, иштта виъ имама, тӀаккха мазхӀабан имамаш бу ас буьйцурш, как имам Абу Хьанифа санна, имам Малик санна, ШафиӀи санна, имам Ахьмад бин Хьанбал санна, в общем, хьалаьцчахьа, церан Ӏакъидата оцу темангахьа нийса хилара. ТӀаккха дуьйцур ду вай ахьлу сунна вал джамаӀа дерг, къадариташший, джабариташший церан дерг. Ал-фиркъатул ула, хьалхара йолу тоба эр ду вай, фиркъата, группа или секта, галъяьлла йолу, доцца дийцча, джабария бохуш йолу тоба ю шуна. Хуласату къавлихӀим, доцца дийцча цара хӀун аьлла, джабариташа? Джабариташа АллахӀа вайга нуьцкъала дойту боху, вай деш долу къа хуьлийла иза, хьарам дерг хуьлийла иза, галъяьлла тоба ю иза, тиллаелла тоба ю иза, керстанал чу яхана тоба ю иза, шен Ӏакъидат царна. Цхьа тобанна лелаш бац уьш тахана, делахь жайнаш чохь даьржина ду иза. Хила а там бу, делахь тобанна лелаш кӀезиг бу уьш тахана, и джабариташ, и къадариташ ду. Делахь нахана юккъехь даьржина дуй, и жайнаш чохь даьржина дуй иза ду. ТӀаккха и жайнаш дика ца довзуш болчара эр ду-кх вай, уьш ша тилло, тӀаккха жайнаш чохь карийнарг, Ӏарб маттахь яздинарг дерриге нийса ду моьттуш хуьлу ша верг ду. Ва хуласату къавлихӀим, цара аьлла-кх, элира вай: «Иннал Ӏибада маджбуруна Ӏала аӀмалихӀим», АллахӀа нуьцкъала дойтуш ду цаьрга Ӏамалш аьлла, аьлла цара джабариташа. И хуьлийла дика Ӏамал, и хуьлийла вон Ӏамал, и хуьлийла керстаналла. «Ла къудрата лахӀум», церан ницкъ бац боху хьуна цара лайшши. «Ва ла ирадата ва ла ихтияр», лаам бац хьуна оцу лайшши боху джабариташа. Лаам боцуш бу уьш боху, АллахӀа нуьцкъала дойтуш ду цаьрга боху, доцург ду цара АллахӀана тӀаьхьакхуллуш. «ВаллахӀу вахьдаху хӀувал халикъу афӀалил Ӏибад». АллахӀ вахьдаху ша цхьаъ ву-кх боху, халикъ, кхуллуш верг лайнашши Ӏамалш. Лайнашши Ӏамалш, лайнашши действеш бохург ду-кх иза, адамийн действеш. «Ва аӀмалухӀум иннама тунсабу илайхӀим маджазан». ТӀаккха «ва аӀмалухӀум», оцу лайни Ӏамалши, «иннама тунсабу илайхӀим», оцу лайнашшига йохкуш ю боху маджазан. Маджазан бохург ду образно. ТӀаккха образно йохкуш ю боху, как будто оцу лайно Ӏамал еш йоцуш санна, как будто оцу лайне лаам боцуш санна, цуьнан харжам боцуш санна. Иштта и хӀума дуьйцу цара, доцург дуьйцуш бу уьш АллахӀан тӀехьа, оцу лайнаш тӀехьа, Делан лайш тӀехьа. قال البغدادي аьлла-кх عن الجهم بن صفوان. Джахм бин Сафвана, цуьнан учитель мила хилла? ДжаӀд бин Дирхам хилла. ДжаӀд бин Дирхаман учитель мила хилла? Лабид бин АӀсам бохуш хилла. И Лабид бин АӀсам мила ву? Хезаш дуй шу? Лабид бин АӀсам жуьгти ву. Делан Элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ташанбехк бина волу жуьгти ву, вегӀийтина волу жуьгти ву. ТӀаккха цуьнан ученик ву-кх хӀара. Цуьнан ученикан ученик ву-кх Джахм бин Сафван. وقال: لا فعل ولا عمل لأحد غير الله تعالى، إنما تنسب الأعمال إلى المخلوقين على المجاز, баха. Цара боху-кх хӀинца оцу джабариташа: адамийн цхьа а действие яц кхунна боху, цхьа а Ӏамал яц кхунна. غير الله تعالى, АллахӀе бен лекхина волчу. وإنما تنسب الأعمال, Ӏамалш йохкуш ю баха цара, إلى المخلوقين, адамига юьллуш ю боху и Ӏамалш, образно. Но адамо еш яц иза боху. АллахӀо деш ду иза боху цара. والعياذ بالله. كما يقال زالت الشمس. Масалан, малх чу буьззи-кх элира-кх вай. Иштта دارت الرحى, хьевзи-кх хьера, масалан. من غير أن يكون فاعلين. Цхьа а и хьовзуш верг воцуш, и малх лелош верг воцуш. ТӀаккха أو مستطيعين لما وصفت به. Я цхьа ницкъ кхочург хила ма везий иза, и хьера хьовзий хуьлийла иза, я дуьйна малх чу буза бан. الفرقة الثانية, шозлагӀа йолу тоба муьлхарг ю, وهم المعتزلة ومن وافقهم. Уьш муӀтазилиташ бу-кх хьуна баха. Секташ ю, уьш галъелла секташ ю. Оцу секташийн Ӏамалш еш, царна тӀаьхьахӀиттина цхьаболу нах бу. Кхетам болуш Ӏамалш еш, иштта нах бу. ТӀаккха والخلاصة, доцца дийцича муӀтазилиташа, Васил бин ӀатӀа бохуш хилла. Цо дуьйхьа хьуна мажлисехь, Хьасан ал-Басри мажлисехь, اعتزل واصل аьлла Хьасан ал-Басрис. Хьоьлига, доккха къа деш волу саг я бусалба вац, я керста вац бохуш хилла цо. Дуьне чохь галъяьллачу тобанна хьалхаваьллачо, доккха къа деш волу саг я бусалба вац, я керста вац. Веллачул тӀаьхьа даима жоьжахати чохь хир ву бохуш хилла цо. ТӀаккха اعتزل واصل аьлла, цу тӀера, цуьнан действи тӀера хьаэцна, аьлла ду царах муӀтазила аьлла. ЮьстагӀваьлла дӀакъаьстина аьлла, Хьасан ал-Басри, АллахӀ къинхетам бойла цунах, Ӏелам саг ву, урок лучу хенахь табиӀин ву иза. Ткъа доцца дийцича цара хӀун аьлла? Доцца. إن أفعال العباد ليست مخلوقة لله. Адамийн Ӏамалш ليست مخلوقة لله. АллахӀна кхоьллина яц шуна, АллахӀа кхоьллина яц шуна баха цара. وإنما العباد هم الخالقون لها. СубхьаналлахӀ, уьш кхечу агӀор галбевлла, нийса дуьххьал. ТӀаккха цара хӀун баха? Адамаш шаьш кхоьллина ю боху и Ӏамалш, АллахӀа кхоьллина яц боху цара. МуӀтазилаш. والعبد مستقل بعمله في الإرادة والقدرة. Лай ша дӀакъаьстина ву боху муӀтазилаш. Шен лаамций, шен Ӏамалций, шен лаамций, шен ницкъанций. وليس لمشيئة الله وقدرته فيه أثر. АллахӀан субхьанаху ва таӀала лаам бан а бац цига юккъехь баха цара. АллахӀна лууш хилла а дац боху цара деш дерг. Я АллахӀан ницкъ болуш хилла а дац боху. Цхьа а асар яц боху цига АллахӀан субхьанаху ва таӀала, Дала лардойла вай оцу къамелах ду. ТӀаккха والرد على الفرقة الأولى الجبرية بالشرع والواقع. ХӀинца опровержение муха ю хьуна аьлча, оцу хьалха йолчу тобанна, джабарийча элира вай, нуьцкъала АллахӀ дойтуш ду вайга керстаналла а, кхидерг а. Иштта тӀедогӀучу жайни чохь хьехош ду, иблисо дина долу керстаналла АллахӀа дайтина ду боху цуьнга иза. Кхетий вай? Иблисан бехк бац боху цара. Кхетий вай? Иштта кхетам бу и джабарийчийн. Иблисан бехк бац боху, АллахӀа дайтина ду боху цуьнга иза. والعياذ بالله, Дала лардойла вай оцу къамелах. ТӀаккха шарӀан чуьра, вакъиӀан чуьра дуьйцур ду вай. أما الشرع فإن الله تعالى أثبت للعبد إرادة ومشيئة وأضاف العمل إليه. Амма шариӀат чуьра дуьйцур ду вай. ШариӀат чуьра хӀун ду? АллахӀа сацийна-кх Делан лайна лаам бу аьлла, ирада бохург ду, лаам бу-кх, машиат, лаам бу-кх, выбор ю-кх цуьнан баха лайна. وأضاف العمل إليه, иштта цуьнга Ӏамал а иллина хьуна. АллахӀа шен машиат ю, лаам бу, АллахӀа Ӏамал кхолла а кхоьллина. Иштта оцу лайна дуьйна лаам бу, оцу лайно Ӏамал а йина. И ахӀлу сунна вал жамаӀас бохуш ду. Амма цара бохучун опровержение еш ю вай хӀинца. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة. منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو الفضل على المؤمنين. Аьлла, Али Ӏимран чохь АллахӀ Дала аьлла ду иза. АллахӀа бакъдина боху шен ваӀда, وعده, шен чӀагӀо бакъйина боху АллахӀа. إذ تحسونهم بإذنه, шуна хаа луш Делан пурбанца, حتى إذا فشلتم وتنازعتم, шу аьшнаш хенахь, шу къийсаделлачу хенахь, في الأمر, Делан белхангахь, وعصيتم, шу Ӏеса хиллачу хенахь, من بعد ما أراكم, шуна гайтинчул тӀаьхьа АллахӀа, ما تحبون, шуна дезачух, منكم من يريد الدنيا, шух ву кхунна боху АллахӀа дуьне дезаш верг, вай АллахӀа харжам буй хоуьйтуш бу адамийн. Дуьне хоржуш верг вайна юкъахь, эхарт хоржуш верг вуй хоуьйтуш ву АллахӀ. ومنكم من يريد الآخرة, шух ву кху, тӀаккха эхарт дезаш верг. ثم صرفكم عنهم, цул тӀаьхьа АллахӀа дӀахьовзийна шу боху, ليبتليكم, шу зерхьама боху. ولقد عفا عنكم, АллахӀа шуна гечдар а дина кхунна. والله ذو فضل على المؤمنين, АллахӀ мукъа къинхетаме волуш муъмин нахана тӀехь. Иштта Али Ӏимран чохь ду иза. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر аьлла, Суратул Кахф чохь, 29-гӀа аят. قل الحق, ахьа ала бакъдерг. من ربكم, шу Делера ду али, فمن شاء, айя, قل الحق, ахьа ала бакъдерг, من ربكم, АллахӀера ду али, Делера ду али, فمن شاء فليؤمن, шух шайн луъучо иман диллийла боху. ومن شاء فليكفر, шен луъучо керстанал дойла боху. Амма АллахӀа кхузахь гойтуш дерг хӀун ду? Шен луъучо иман диллар ду, цуьнан дикачу агӀор бекхам хир бу цо иман диллахь. Цо керстанал дахь, цуьнан таӀзар хир ду, бекхам хир бу цуьнан керстаналле хьаьжжина. И бохург ду аят, кхин дальше хьадогӀуш ду иза. Суратул Кахф чохь ду шуна 29 аят. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد боху АллахӀа, Суратул Фуссилат чохь, 46-гӀа аят ду шуна иза. من عمل صالحا, шух цхьамма нагахь санна дика Ӏамал йинехь боху. Ша шена йина хьуна цо и боху дика Ӏамал АллахӀа, فلنفسه. ومن أساء, нагахь санна гӀо динехь оцу саго, فعليها, ша шена дина хьуна цо и гӀо. Оцу саго ша хоржуш ду иза дика а, гӀо а. Дика динехь цуьнан шена ду хьуна, гӀо динехь цуьнан шена ду хьуна боху АллахӀа. وما ربك, хьан Дела вац кхунна зулам деш шен лайшна боху, بظلام للعبيد. أما الواقع, хьал дуьйцур ду вай. فإن كل إنسان يعلم الفرق بين أفعال الاختيارية التي يفعلها بإرادته كالأكل. ХӀора адамна ма хаьа хьуна боху, вакъиӀангахь, любой хьолангахь эр ду кху вай. Тахана а, селхана а дуьйхьна адамо лелош дерг хӀун ду вакъиӀангахь. Любой сагана ма хаьа боху, يعلم الفرق, башхалла, ша еш йолу действие шен лаамца ша еш ю аьлла. Шен лаамца яам яар санна, хи малар санна, йохк-эцар яр санна, совдегарло. وبين ما يقع عليه بغير إرادته, шен лаам боцуш хуьлуш долу хӀуманаш ду оцу лайни. كارتعاش من الحمى, масалан, дрожь эр ду кху вай, хоржуш яр санна, وسقوط من سطح, я дуй хьуна, тхов тӀера чувожар санна, иза шен лаамца вуьйш ма вац иза. فهو في الأول فاعل مختار. Уггаре хьалха шен лаам бу цуьнан, яам яар, хи малар, совдегарло леладар. بإرادته من غير جبر, нуьцкъала дойтуш дац кхунна цуьнга боху АллахӀа. И гой, хӀун олу цунах, вакъиӀ, реальность ма ю иза. ТӀаккха وفي الثاني, шозлагӀа, غير مختار ولا مريد لما وقع عليه. ШоллагӀа, тӀаккха цамгар кхетар хуьлийла иза, я дрожь эр ду кху вай, я хоржуш яр санна, я лекхара чувожар санна. Иза адамо ша хоржуш дац. ورد على الفرقة الثانية. ХӀинца шоллагӀа йолу тоба юй, секта, царна опровержение ю. Къадарийча бохуш бу уьш, шарӀаца, хьекъалца. أما الشرع, аьлла, فإن الله تعالى خالق كل شيء. АллахӀ ма ву массо а хӀума кхоьллина. وكل شيء كان بمشيئته. Массо а хӀума ма ду хуьлуш АллахӀан лаамца. Хьуна лаарх ца тоьа, АллахӀан лаам ца хилча хуьлуш дац цхьа а хӀума. ТӀаккха цул тӀаьхьа хьан лаам бу. ТӀаккха АллахӀа аьлла ду-кх: وقد بين الله في كتابه, Къуръан чу АллахӀа билгалдаьккхина кхунна боху, أفعال العباد, шен лайнашин Ӏамалш, تقع بمشيئته, АллахӀан лаамца хуьлуш ю иза аьлла. Вай ма-аллара, АллахӀа Къуръан чу хьахийна ду иза. Ӏакъида ахӀлу сунна ду иза. Сурату Сажда чохь 13-гӀа аят ду-кх. ولئن شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين, боху Дала Къуръан чохь. ولو شئنا, нагахь санна шайн лаахьара, боху АллахӀа. АллахӀана лиъчахь, АллахӀан лаам ца хилла иза. لآتينا كل نفس هداها. ХӀора сен дуй хьуна цуьнан некъ лур ма бара боху, هداها, нийса некъ. ولكن حق القول, бакъ хилла-кх АллахӀан дош. АллахӀан дош مني, шегара боху АллахӀа, шен дош бакъ хилла-кх. لأملأن, юзани, юзийр ма ю ша боху жоьжахати, جهنم من الجنة, джинах а, والناس, адамах, أجمعين, массарах а Дала юзийр ю ша боху. ТӀаккха джиний, адамий хӀокху меттехь дуй хьуна, харжам буй хаьа вайна, выбор юй хаьа вайна. И выбор АллахӀан выбор царна хилла ю иза. Харжам. Амма АллахӀана ца лаахь, хиш дуй шу? Бисмиллах. АлхьамдулиллахӀ. АллахӀана ца лаахь хир долуш дац. АллахӀана ца лаахь хир долуш дац. ТӀаккха, أما العقل, хьекъал вай дийцча, فإن الكون كله مملوك لله تعالى. Хьекъалца вай дова дийцчахьа, дерриге хӀара дуьне АллахӀан долахь ду-кх. والإنسان من هذا الكون فهو مملوك لله تعالى. Адам ша, хӀара стигланаш, латта АллахӀан долахь дуй уьш? ХӀа? АллахӀан долахь дуй уьш, стигланаш, латта? Ду дуй? ТӀаккха адамаш АллахӀан долахь ма ду. И адамо лелош дерг АллахӀан лаамца бен хила йиш йолуш дац. ТӀаккха кхо кхузахь гойту вайна: والإنسان من هذا الكون هو مملوك لله تعالى. АллахӀан долахь дуй адам а. ТӀаккха АллахӀа цу адамана харжам белла. Кхечарна ма ца белла АллахӀа иштта харжам. Малханий, буттаний ца белла, стигланаш, латтана ца белла, диттанаш, Ӏаламан иштта ца белла, адаманний, джиннанний выбор елла АллахӀа, харжам белла-кх. Амма кхечарна ца белла-кх АллахӀа. ولا يمكن للمملوك أن يتصرف في ملك المالك إلا بإذنه ومشيئته. Хила йиш йолуш хӀума дац-кх хьуна боху, ولا يمكن, хила йиш йолуш дац-кх боху. للمملوك, долахь волчунна, أن يتصرف في ملك المالك. Оцу паччахьан, массо а хӀуманан паччахь волуш волчу АллахӀан, цуьнан мулкангахь, цуьнан пачхьалкхангахь, цуьнан пурбанца бен лелаш ма дац и адам. ТӀаккха цуьнан лаамца бен лелаш ма дац и адам. Пурба АллахӀан лаам, харжарца АллахӀа, и бохург ду-кх машиа, ирада, АллахӀан пурбанца, إذنه аьлча. أما مذهب أهل السنة والجماعة في القدر فهو باختصار. Амма мазхаб ахьлу сунна вал джамаӀа доцца дийцчахьа, и бохург ду: إن السلف الأئمة وأئمتنا متفقون على أن العباد مأمورون بما أمر الله به. Хьовсийша хӀун боху. Ӏакъида нисъерг, нийса ийман хӀун ду аьлча бохург ду-кх иза. Доцца дийцча. Хьалха дӀабахана болу вай имамаш. Кхин пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, табиӀинаш, табиӀ табиӀинаш. Барт хилла бу-кх хьуна. Лайш مأمورون, АллахӀа амар ма дина царна, بما أمر الله به, АллахӀа амар динчух. منهيون, АллахӀа де бохург дан дезаш бу уьш, царах фард а ду, парз олу-кх вай цунах. ТӀаккха мустахьаб дика дерг ду-кх, мустахьаб, мандуб олу вай цунах, сунна олу цхьаволчунах. منهيون عما نهى الله عنه. Иштта АллахӀа лайшка АллахӀа аьлла-кх ма де, ширк, керстанал ма де, хьарам дерг ма де аьлла, карахӀат ма де аьлла. متفقون على الإيمان بوعده ووعيده. Барт хилла бу-кх хьуна церан боху, АллахӀан ийман тӀехь, على الإيمان بوعده. АллахӀа чӀагӀо йина ю-кх, ваӀд бохург ду, АллахӀа ялсаманица кхаъ баккхар. ووعيده, кхерам тасар жоьжахатица боху. الذي نطق به الكتاب والسنة. Къуръан, суннато дийцина ду-кх вайга и боху. متفقون على أنه لا حجة لأحد على الله في واجب تركه. متفقون, барт хилла бу-кх хьуна церан боху. على أنه لا حجة. Церан довод яц аьлла. Бисмиллах. متفقون على الإيمان بوعده ووعيده الذي نطق به الكتاب والسنة. ومتفقون, барт хилла бу-кх церан, على أنه لا حجة, церан довод яц, لأحد على الله في واجب تركه. Барт хилла бу, على أنه لا حجة, довод яц церан цхьаннена а АллахӀан хьалха шайн важиб дина долу хӀума дуй, и дита йиш ю аьлла. ولا محرم فعله. Я хьарам дерг дан йиш ю аьлла, АллахӀа хьалха догӀу долуш бац суна уьш боху. بل لله الحجة البالغة على عباده. АллахӀе ма ю догӀу боху, кхочуш йолуш йолу догӀу шен лайнаш тӀехь. وما اتفق عليه سلف الأمة. Иштта хӀокху уммате барт хилла ду хьуна боху, хьалха салаф, кхетам нийса болуш болу нах буй, цхьана хенахь пайхамар, асхьабаш, табиӀинаш, церан. وما اتفق عليه سلف الأمة وأئمتها مع إيمانهم بالقضاء والقدر. Имамашца нийса кхетам болуш хьабаьхкина болу имамашца. Къада вал къадаран темангахьа. وأن الله خالق كل شيء. Массо а хӀума кхоьллина верг АллахӀ ву аьлла. وأنه ما شاء كان. АллахӀа лууш дерг хуьлуш ду хьуна. وما لم يشأ لم يكن. АллахӀана ца луург хуьлуш дац хьуна боху. وما لم يشأ لم يكن. وأن الله يضل من يشاء. АллахӀа шен луург тилво хьуна боху. ويهدي من يشاء. Шен луург нисво хьуна АллахӀа. وأن العباد لهم مشيئة وقدرة. Оцу Делан лайши, адамаши лаам бу хьуна боху, ницкъ а бу хьуна церан боху. Дац джабарийча ма бахара, я къадарийча ма бахара, дац муӀтазилийча ма бахара, джахмийча ма бахара. يفعلون بقدرتهم ومشيئتهم ما أقدرهم الله عليه مع قولهم. ТӀаккха يفعلون, цара до-кх хьуна боху шайн ницкъанца, шайн лааманца АллахӀа ницкъ кхачийтинарг. До цара АллахӀа ницкъ кхачийтинарг. إن العباد لا يشاءون إلا أن يشاء الله. Лайши шайн отдельно, мустакъил эр ду-кх, отдельно лаам бац шуна. АллахӀана лиъний бен. АллахӀана лиъна, тӀаккха царна лиъна цул тӀаьхьа. إلا أن يشاء الله، وما تشاءون إلا أن يشاء الله، إن الله كان عليما حكيما. Сурату Инсан чохь 30-гӀа аят ду шуна иза. Шун луур ма дац хӀума баха АллахӀа. إلا أن يشاء الله. АллахӀана лаьанчул тӀаьхьа бен луур ма дац шуна хӀума. Ай, шу выбор ма яц баха. إن الله كان عليما حكيما. АллахӀ ма ву массо а хӀума хууш верг. Аят заканчиваться муха деш ду, чекхдолуш муха ду хьовсийша. عليما. Ӏилма долуш хилла АллахӀ озаллехьа, Ӏилма долуш хилла озаллехь АллахӀ, سبحانه وتعالى, хьукмане ву и шен меттиг хӀума дуьллуш, цундела иштта лаам белла-кх АллахӀа цу лайна. Шен лаам дӀабеллачул тӀаьхьа лаам белла-кх. И ницкъ а белла-кх и Ӏамале. Кхетий вай аят чекх муха дели? ТӀаккха жайни чохь боху вай кхуза, ахӀлу сунна цара хӀун боху, أن للعباد مشيئة аьлла далийна ду кхузахь, иштта, وقدرة على أعمالهم аьлла. Ницкъ кхочуш бу уьш Ӏамалш аьлла. Оцу чулоцуш долчун царна, بمقتضاها يثابون أو يعاقبون. Оцу цара деш долу хӀуманиг хьаьжжина, дика деш балахь уьш, шариӀатца догӀуш дерг деш балахь, ял ю царна. Иштта таӀзар ду хьуна царна, нагахь санна шариӀатца догӀуш дерг, доцуш дерг цара лелош далахь, шариӀатца догӀуш доцуш дерг лелахь. ولكن هذه القدرة, хьанал деш ма дай ду, тӀаккха хьарам деш ду, и хьарам деш дагӀа таӀзар ду. هذه القدرة وتلك المشيئة, хӀара ницкъ а лайни бу кхунна, хӀара лаам лайни бу кхунна, تهيمن عليها وتحيط بها قدرة الله. АллахӀан ницкъ бу кхунна цу гондахь берг. АллахӀан ницкъанца, АллахӀан лаамца бен хуьлуш бац, ومشيئته, АллахӀан лаамца бен хуьлуш дац цу бан. فلا يقدر العبد على غير ما شاء الله. АллахӀа лууш дерг бен лаийла волуш вац шуна и лай баха. وأراده في كونه, АллахӀа шен кавнангахь, шен бытие боху ду-кх иза вай Ӏаламангахьа, шена лиънарг бен хуьлуьйтуш дац шуна баха. وليس معنى مشيئة العبد وقدرته على عمله أنه خالق لعمله، بل الله عز وجل هو خالق العامل وعمله. ХӀа баха, وليس дац-кх баха, маьӀна иза, مشيئة العبد, лайни лаама, цуьнан ницкъ, على عمله, и цо еш йолчу Ӏамална, أنه خالق, и ша и лай ву хьакхуллуш верг аьлла и шен Ӏамал. АллахӀ ву кхунна, наоборот, и Ӏамал хьакхуллуш верг. Кхоьллинарг Ӏамал АллахӀ ву, هو الخالق العامل. АллахӀ ву Ӏамал кхуллуш верг, иштта лаам белла АллахӀа цу лайни Ӏамале. Иштта АллахӀе бу лаама, цу лайна АллахӀа лаам белла и Ӏамале, وعمله. أما أهل الضلال فهم طرفان, вай ма-аллара, ши тоба яра уьш тилла йолу. ТӀаккха царах متناقضان, дуьхь-дуьхьал бохуш бу-кх уьш шаьш дуьхьал. Цхьана тобанна джабарийча, масалан, къадарийча хьалаьцча, дуьхь-дуьхьал бохуш бу уьш. Къадарийча НуьцкъалгӀа дуй хьуна деш ду ца боху, джабариташ ду боху, нуьцкъалгӀа вай деш ду боху. Къадариташа АллахӀа хиллачул тӀаьхьа бен ца хаьа боху. Къадариташа церан АллахӀана хиллачул тӀаьхьа бен хууш дац боху. Амма ахӀлу суннас цара юккъе барамехь аьлла, элира вай, уьш совбуьйлуш бац, في إثبات مشيئة العبد وقدرته. ТӀаккха югӀалуна совбуьйлуш берш муьлш бу, في إثبات مشيئة العبد وقدرته, оцу лайна дуй хьуна лаам хиларций, оцу лайна ницкъ хиларций аьлла, совбуьйлуш берш муьлш бу, على عمله. حتى جعلوه خالقا لعمله, цара вина-кх хьуна боху, и лай ша ву-кх шен Ӏамал хьакхуллуш верг аьлла. Дела вац-кх аьлла. وقالوا لا قدر, цара аьлла, къадар яц аьлла, цара къадариташ аьлла. وهؤلاء هم القدرية, царах олу-кх хьуна боху и къадарита аьлла. نفاة الذين أطلقوا، هؤلاء هم القدرية نفاة. Цара дӀадаьккхина ду-кх хьуна боху, مشيئة الإنسان, адамигара лаам дӀабаьккхина бу оцу къадариташа. Адамо шен лаамца деш дац. Адамийн лаам бац боху. Ткъа бехк ма биллалаш, نفاة الذين أطلقوا المشيئة. ДӀабаьккхина бац цара, бехк ма биллалаш. Къадариташа хӀун дина? Цара أطلقوا боху, хецна аьлла, оцу адамийн лаам бу аьлла. Как ницкъ хилар санна кхоллар и действующа, иштта лаам болуш ву иза аьлла. مطلقا. من مشيئة الله عز وجل. АллахӀан лаам бац иза, АллахӀ вуьйцуш вац цаьрга кхузахь, я АллахӀ кхуллуш ву аьлла дуьйцуш дац. وجعلوا مستقلا بأمره. И лай ша цунах Дела вина-кх цара. Цундела аьлла оцу къадариташ бохуш йолчу тобано: Бог добра, Бог зла. Иштта христианашна юкъахь ю иза идеологи яьржина, 400-х годах юкъеана. مستقلا بأمره كله دون الله عز وجل. وطرف آخر, кхечара аьлла-кх, يسلب العبد مشيئته. Кхечара аьлла-кх боху, лайнигара лаам дӀабоккхуш бу аьлла. Цуьнан ницкъ дӀабоккхуш бу аьлла, على عمله. حتى جعلوه كالريش. Цара хӀун дина боху, АллахӀа лаам дӀа а боккхий цуьнгара, как риша санна, как перо санна, как мас санна дӀасакхуьссуш, мох хьаькхначу агӀор муха хир дара, иштта ду. Адамийн цхьа а лаам боцуш санна, дерриге хӀума хуьлуш ду, адамийн лаам боцуш. Адамо выбор еш йоцуш боху цара. Мохано дӀасакхуьссуш йолу мас санна ду. Я дуй хьуна, тӀаккха ю боху: هو الذي عمل كذا أو اكتسب كذا، وإنما الله تعالى عن قولهم. АллахӀа деш ду боху цара и дерриге. هو الذي عمل الطاعة أو الحسنة. И ву-кх хьуна боху иза, тӀаккха АллахӀ ву-кх хьуна боху иза муьтӀахь хилийтинарг, или хьасана, я дика хӀума дайтинарг, واكتسب المعصية, и Ӏеса хӀума цуьнга дайтинарг АллахӀ ву-кх. السيئة, хьарам дерг. فأضافوا لله الفعل والانفعال. И действие изначально кхоллар доцург, кхин дальше дуй хьуна оцу адамо еш йолу действие АллахӀана тӀаккха тӀехкхоьллина цара иза. И хьарам дерг, кхидерг АллахӀана тӀехкхоьллина цара иза. أي أضافوا إليه الخلق. ТӀаккха и халкъ дуй, и АллахӀига диллина цара, والعمل иллина цара, والكسب иллина цара, са адамига йолуш йолу АллахӀига иллина цара. Иза наоборот ما فعلته القدرية. Къадарийча динчун противоположно ду иза. Джабарийча нуьцкъала дойтуш ду элира, хӀокхара цхьа а хӀума цуьнан карахь дац, иза как мас санна мохехь дӀасахьоькхуш долу хьал ду-кх оцу стаган дуй. Иза къадарийча кхетам бу-кх. إذا أضافوا الخلق والعمل للمخلوق. Нагахь санна, إذا أضافوا الخلق, кхоллара, тӀаккха Ӏамала للمخلوق гиллахь. Амма ахӀлу сунначо боху, ахӀлу сунна берш буй, бехк ма биллалаш. Бисмиллах. АхӀлу сунна болчара хӀун боху? Цара боху, АллахӀ нисбина уьш, فأضافوا الخلق, цара аьлла, кхоллар а, الذي هو فعله, цуьнан действие ю иза, АллахӀе سبحانه وتعالى، القائم به له عز وجل حقيقة. АллахӀ действительно действие кхоьллина ю боху цара. وأضافوا الكفر والإيمان الذي هو عمل العباد القائم بهم وكسبهم إليهم حقيقة. Амма أضافوا الكفر, йиллина кхо бо ахӀлу сунна вал джамаӀас и керстанал, и иймана, ша иймана кхоьллина дац шуна. Кхийтарий вай? Ийман бохург ша кхоьллина дац. Амма أضافوا الكفر والإيمان, амма ша иймана адамо деш долу хӀума ду хӀинца, куфрахий, ийманахий аьлла, الذي هو عمل العباد, лайши Ӏамалшах долуш долу ийман ду вай дуьйцург кхузахь. Иза القائم بهم, хоьттина бу-кх уьш боху и лайш, وكسبهم, еш бу уьш и Ӏамалш. إليهم, хьакъикъатан оцу лайшка йиллина ю хьуна и боху. И куфра а, и имана а. И Ӏамал ю-кх иза, куфра а, имана а аьлча. فالله خالق والعبد مخلوق. АллахӀ кхоьллинарг ву боху, а лай махлукъ. АллахӀ кхуллуш верг ву-кх, махлукъ кхоьллинарг ду боху. Махлукъ вай ду-кх, махлукъ аьлча. والله هاد, АллахӀ вай нислуш ву, ومضل, иштта вай тиладеш ву АллахӀа, سبحانه وتعالى, Дала лардойла вай. والعبد مهتد, амма нислуш верг мила ву хӀинца? Лай ву иза боху. أو ضال, я тилалуш верг мила ву? Лай ву иза боху. فالفعل يضاف لله. Амма действие вай еш ю АллахӀе куьллуш ю иза боху. والانفعال يضاف للعبد. Амма ша и кхоллар действие АллахӀе куьллуш ю, амма и действие воспроизвести яра иза адамо деш ду иза боху, шен харжамцани, шен лаамцани. ТӀаккха يضاف للعبد. فالهداية منه تعالى. АллахӀ нисвеш ву шен тавфикъцани, и АллахӀе вирзича и лай, я АллахӀ, со нисве аьлла, тӀаккха АллахӀе вирзича АллахӀо нис ма во иза. والاهتداء من العبد, амма нисвалар цу некъа тӀехь лайнигара ду хьуна боху иза. ТӀаккха АллахӀ سبحانه وتعالى, масалан, керстанах, إن الله لا يهدي القوم الظالمين боху. Зулам дай АллахӀ нисбеш бац ша боху. ХӀунда нисвала гӀерташ вац иза. АллахӀ нис ца во иза. Нисвала гӀерташ вац, тӀе гӀерташ вац и нийса некъа тӀе. Нислур вац иза. ТӀаккха أدلة أهل السنة والجماعة, кхузахь доводаш ю, أهل السنة والجماعة йигаялуш, тӀаккха доцца далийр ду вай, إن هو إلا ذكر للعالمين, аьлла, Сурату Таквир чохь ду шуна далуш, 27-гӀа аят, إن هو, яра ма ду боху АллахӀа, إلا ذكر, иза ма ду боху АллахӀа, зикр, напоминание ю боху, хьахавар, للعالمين, дерриге Ӏаламан хьахош долу зикр ду, لمن شاء منكم أن يستقيم, шух лууш верг шена, шух лууш верг нисвала, нислур ву, وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. لمن شاء منكم, шух лууш верг, أن يستقيم, нисвала, нислур ву, وما تشاءون, шун луур ма дац цхьа хӀума, шун луур ма дац цхьа хӀума боху АллахӀа, إلا أن يشاء الله, АллахӀана лиъначул тӀаьхьа бен ма цхьа хӀума дийр дац аша. То есть машиат адамийн лаам буй, иза адамийн лаам хьенан тӀехь гӀуттуш бу, АллахӀан лаам тӀехь. АллахӀан лаам хиллачул тӀаьхьа бен ма, АллахӀа лиъначул тӀаьхьа бен ма хуьлуш бац вай лаам. Кху аятехь ма-аллара: وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. Шуна хӀума луур ма дац АллахӀа лиъначул тӀаьхьа бен ма, رب العالمين, Ӏаламийн Да волуш волча. ТӀаккха кхузахь дальше доводаш ю, ялуш подробносташ ю, цхьа жима ялуш. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون, аьлла, Сурату Зухруф чохь 72-гӀа аят ду. وتلك الجنة, и ялсамани ма ю боху АллахӀа, التي أورثتموها, шуна АллахӀа луш йолу, بما كنتم, хӀун бахьана долуш луш ю иза, Дала мукъалахь, цу ахӀлунах хир ду вай, بما كنتم تعملون, аша еш йолчу Ӏамалан дуьхьал. Ай, АллахӀа гойтуш ду вайн кху аятехь, вай еш йолу Ӏамал вайгахь выбор юй, вай ян езаш Ӏамал юй гойтуш ду вайн АллахӀа, йина йолчу Ӏамалан дуьхьал не тешар деккъа, а йина йолчу Ӏамалан дуьхьал бекхам бу беш АллахӀа. ТӀаккха иштта кхин а доводаш ю кхуза ялуш, дала хьадис далийр ду вай Бухари, Барра бин Ӏазиби далийна долу: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يوم الخندق, шена гира боху Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, Хандакъ дийнахь, Барра бин Ӏазибса, Бухари хьадис ду. ХӀун деш вара боху Делан Элча Хандакъ дийнахь? Хандакъ хьуьллиг ров йоккхуш хилла-кх цара дуй хьуна, керстанах чубогӀучу хенахь, гӀазот долчу хенахь, бусалбанеха, Хандакъ гӀазот олуш ду шуна иза. ينقل التراب, шен белш тӀехь эр ду-кх вай, обычно корзинкаш чу а дуттий, Ӏарбоша гиний шуна дуьйхьа, чу гӀум ма юттий, дехьа йоккхуш, тураб дуьйхьа, латта дехьа доккхуш. Олуш хӀун хилла Делан Элчано? والله, аьлла-кх цо, дуй беана АллахӀца: لولا الله ما اهتدينا, АллахӀ вацахьара, вай нислур ма дацара, аьлла цо. ولا صمنا ولا صلينا, я марха кхобур ма дацара вай АллахӀ вацахьара, ва ламаз дийр ма дацара вай АллахӀ вацахьара, аьлла дуй биъна-кх Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха АллахӀа вай нисдина бен дац иза. АллахӀигара тавфикъ ду. Цундела АллахӀан хастам бан беза, الحمد لله. АллахӀ хастам бу-кх вай, АллахӀ нисдина. ТӀаккха кху аятехь боху, Суратул Кахф чохь, дех дуьйцуш ду, ара делахь сокращённо мел дуьйцур ду вай: فالحديث واضح دليل دلالة في أن كل شيء بقدر الله وأمره بما في ذلك اهتداء. Кхузахь гойтуш ду хьадисангахь, дерриге хӀума АллахӀан къадарца хуьлуш ду, АллахӀан ницкъанца, АллахӀан омарца хуьлуш ду вай нисдалар. وأن الله عز وجل هو موجد الهداية. АллахӀа хьахилийтина кхунна вай боху и нийса некъ. АллахӀа вайна белла иза, АллахӀа хьахилийтина иза. وخالقها. АллахӀ ву-кх и кхоьллинарг, والعبد لم يخلق فعل نفسه. ТӀаккха шен-шен Ӏамал лайно кхоьллина яц иза. АллахӀа кхоьллина и Ӏамал. ولم يوجد, йоцучух хьахилийтина яц и лайно, амма йина ву и лай и Ӏамал. فكما لم يوجد العباد أنفسهم, шаьш лайнаша шайн догӀмаш ма ца хилийтар терра дуй хьуна, и Ӏамалш хилийтина яц цара. Амма Ӏамал йина бу уьш и лайш. ТӀаккха أفعالهم. فقدرتهم وإرادتهم ومشيئتهم وأفعالهم تبعا لقدرة الله سبحانه وإرادته ومشيئته وأفعاله، إذ هو تعالى خالق وخالق قدرتهم ومشيئتهم وإرادتهم وأفعالهم. Вай ма-аллара, адамийн лаам, адамийн Ӏамал, адамийн ницкъ АллахӀана тӀаьхьа бозуш бу-кх. АллахӀан лаам, АллахӀан ницкъана, АллахӀа белла бу иза. АллахӀа кхоьллина ю и Ӏамал, вай и еш ю и Ӏамал, Дала вайна ницкъ а белла, дика хуьлийла и, вон хуьлийла иза, АллахӀан лаамца. ТӀаккха аят ду кхуза далуш: ومن يهد الله فهو المهتد, АллахӀа ша нисвинарг, ومن يهد الله, нагахь санна цхьаммо АллахӀа нисвина кхин, иза нисвелла ву кхунна боху АллахӀ субхьанаху ва таӀала, Суратул Кахф чохь. Иштта: هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله بما تعملون بصير аьлла, Суратут ТагӀабун чохь далийна АллахӀа шолгӀа аят. هو الذي خلقكم, и ву-кх АллахӀ шу кхоьллина верг, шух ву-кх кафир верг, шух ву-кх муъмин верг. ТӀаккха: والله بما تعملون بصير, АллахӀ ма ву боху аша еш йолу Ӏамал гуш. Шу кафир верг, муъмин верг кхоьллинарг АллахӀ ву аьлла ду кхузахь, АллахӀан лаам бу кхузахь хилларг, тӀаккха адамийн лаам цул тӀаьхьа тӀаьхьа бозуш бу, адамийн шен лаам болу дела. فهو سبحانه خالق المؤمن وإيمانه. АллахӀа кхоьллина и муъмина, цуьнан иймана, кафира, цуьнан куфра. ТӀаккха: هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن элира-кх вай. И ву-кх и АллахӀ шу кхоьллинарг, тӀаккха шух ву хьуна кафир верг, шух ву хьуна муъмин верг аьлла. هو الخالق لكم, и ву-кх шу кхоьллинарг, على هذه الصفة, хӀокху сифат тӀехь, муъмин, кафир аьлла. وأراد منكم ذلك, и йиъна-кх хьуна АллахӀан كونا وشرعا. Ай, كونا бохург ду, в бытие, законы бытия, и лиъна-кх АллахӀан субхьанаху ва таӀала, иштта шарӀан агӀора лиъна-кх АллахӀан субхьанаху ва таӀала. فلا بد من وجود مؤمن وكافر, хила везаш ву-кх общий муъмин, кафирин. Но хьо хьенех-минех кафир хила веза аьлла, АллахӀа субхьанаху ва таӀала хьуна тавфикъ ца деллехь, значит, ахь къахьоьгуш дац нисвала гӀайташна. Хьо кафир хиллехь. وهو البصير, ахьа АллахӀе деха деза хьо нисве аьлла. وهو البصير, и ву-кх АллахӀ гуш верг. فمن يستحق الهداية، فمن يستحق الضلال. Царах ву-кх хьуна боху нийса некъ хьакъ дерг, тӀаккха тилабелла некъ хьакъ дерг ву-кх хьуна боху. АллахӀа белла болу. وهو الشهيد من أعمال العباد. وهو الشهيد, иза ву-кх хьуна боху. Делахь дахам делла яра, бехк ма биллаш. ТӀаккха кхузахьа «والله بما تعملون بصير» аьлла аят далира-кх вай хьалха шуьга. АллахӀ ву-кх «بما تعملون بصير», аша еш йолу Ӏамал гуш верг аьлла. А джабарийча церан таъвилаташ, харц таъвилаташ эр ду вай, цхьацца пример яьлла ю вай. Вай хьалха дийцира шуьга и тоба, кхузахьа юха подробность юха юьйцуш ю. «وزين لهم الشيطان أعمالهم» аьлла. Аят даладо цара. اجتمع جماعة من هؤلاء يوما فتذاكروا القدر. Оцу джабарийча вовшах а кхетта, шайн харц толковани гуш ю шуна цара Къуръан аятан цара муха еш ю, эцу галъелло тобано, сурату Намл даьлла, цара 24-й аят ду иза. Вовшах кхетта болчарна цхьана дийнахьа къадар юьйцуш хилла уьш. فجرى ذكر هدهد. ХӀудхӀуд, хӀуттах лаьцна рассказ ю Къуръан чохь дуьйгӀина. ТӀаккха «وزين لهم», царна хаза дира-кх боху АллахӀа, тӀаккха царна хаза дира-кх боху Къуръан чохь АллахӀа, аят дора далуш: «وزين لهم الشيطان», шайтӀано хаза дира-кх царна «أعمالهم», церан Ӏамалш. فقال بعضهم, оцу къадарийча, хӀинца хӀу, то есть джабарийча хӀу аьлла хӀинца: «كان الهدهد قدريا». ХӀудхӀуд къадарит хилла боху. Джабарийча. ХӀудхӀуд къадарит хилла боху. Кхетий вай, сектант хилла. «أضاف العمل إليهم». И Ӏамал цуьнга йиллина баха. والتزيين إلى الشيطان, хазъяр шайтӀаниг йиллина баха. وجميع ذلك فعل الله, дерриге а АллахӀан Ӏамал ю и баха. Кхетий вай? То есть АллахӀа дайтам баха цара и дерриге. لا إله إلا الله. ТӀаккха иштта: وماذا عليهم لو آمنوا بالله, الآية ду кхуза, да, وسئل بعض هؤلاء عن قول الله تعالى, цаьрга хаьттина-кх аса, тӀаккха джабарийчуьнга хаьттина-кх, иза хӀара аята: وماذا عليهم, хӀун эр дара аша церан хьокъехь лаьцна, цара нагахь санна иман диллича АллахӀаца аьлла. إذا كان هو الذي منعهم, и хилча и юхатоьхнарг уьш, тӀаккха оцу ийманах. Кхетий вай? قال استهزاء بهم. Царах кхаьрдаш ву-кх боху цара Дела, والعياذ بالله. فما معنى قوله ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم؟ ТӀаккха ما يفعل الله, АллахӀа хӀун дийр ду, بعذابكم, шун Ӏазапанца, إن شكرتم, аша шукар дахь, аша ийман диллахь. فعل ذلك من غير ذنب. И дина-кх хьуна цара боху къа а доцуш. جنوه. То есть цара къа а доцуш дина-кх цара и баха. بل ابتدأهم بالكفر ثم عذبهم عليه. Цаьрга Дала дуй хьуна керстанал дайтам бо, юха цул тӀаьхьа Дала царна Ӏазап дина баха. وليس للآية معنى. Кхин маьӀна дац боху оцу джабарийча. ХӀунда баха оцу джабарийча? Потому что церан кхетам хӀун бу, АллахӀа нуьцкъала дойтуш ду аьлла керстанал. Кхетий вай? АллахӀа нуьцкъала дойтуш дац керстанал. والعياذ بالله. АллахӀа лаам белла адаман. АллахӀа ницкъ а белла адаман. АллахӀа харжам белла адаман. Хьекъал делла адаман. ТӀаккха кхин аята даладо кхузахьа. قرأ قارئ بحضرة هؤلاء, оцу джабарийчун хьалха Къуръан аят дешна хилла-кх, Сурату Сад чуьра 75-й аят. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي, аьлла. ХӀай иблис, аьлла АллахӀа, стенна хӀумано юхатоьхна хьо, сужуд ца деш, шена, АллахӀа баха, ша шин куьйга кхоьллина долчун, ша шин куьйга кхоьллина волчу Адамана сужуд ца деш, стенна хӀумано юхатоьхна хьо иблисиг баха Дала. Цара хӀун аьлла оцу джабарийча, оцу секто, керстанал дина йолу секто? هو الله منعه. АллахӀа ца магийна-кх цуьнга баха и сужуд дан. АллахӀа ца дайтина-кх цуьнга иза. ولو قال إبليس ذلك لكان صادقا. И иблисо аьллахьара, оцу джабарийча ца олуш и керстанал дуй, оцу иблисо аьллахьара, цара бакъдийр дара боху. لكان صادقا. وقد أخطأ إبليس. قال إبليس، ولو قال إبليس, нагахь санна иблисо аьллахьа, لكان صادقا, иза бакъ хир дара баха. То есть, церан къамел ду шуна джабарийча. وقد أخطأ إبليس الحجة. وقد أخطأ إبليس الحجة. Иблисан довод харц хилла шуна баха. ولو كنت حاضرا لقلت له. Хьо цига валахьара ахь эр ма дара: أنت منعته. ХӀинца ахьа ца дайтина аьлла. Хьо цига валахьара ахь эр дара баха, Делига, АллахӀи иблиси къамел хилла, Делига эр дара боху, джабарийча къамел гуш ду шуна цара деш долу керстанал. Дала дайтина боху цара и керстанал цу иблисига. Иштта хӀара джабарийча дина и керстанал. ТӀаккха, وسمع بعض هؤلاء قارئا يقرأ, иштта хезна-кх хьуна оцу галъяьлла секте джабарийча керстанал дина болу, ва иштта секташ ду хьуна, цара хӀун деш ду аяташна ду. وأما ثمود فهديناهم فاستحبوا العمى على الهدى. Сурату Фуссилат чохь 17-гӀа аят ду-кх иза. Самуд къам дуй цара, وأما ثمود فهديناهم, Дала нийса новкъа тӀе хӀоттийнера уьш баха. Ай, выбор елла-кх Дала царна. Пайхамар вахийтина. فاستحبوا العمى. Цара хӀун выбрать дина? Тилбелла некъ выбрать бина цара. على الهدى, нийса новкъан тӀехь. Вместо нийса некъа тилбелла некъ хаьржина цара. فقال ليس من هذا شيء. Цхьа а хӀума дац аьлла цара джабарийча. بل أضلهم. Цара хӀун аьлла? بل أضلهم, АллахӀа тилбина-кх уьш аьлла и Самуд къам, керстанах, Дала хӀаллакбина болу. وأعماهم, АллахӀа тилабина уьш. ТӀаккха бӀаьрза а бина уьш АллахӀа аьлла. Иштта джабарийча и керстанах оправдать бина, и иблис оправдать дина, АллахӀ субхьанаху ва таӀала оправдать ца вина царна. Къадарийча: وما جاء في ذمهم وحكمهم من النصوص والآثار وأقوال الأئمة. Церан хьокъехь лаьцна, къадарийча хьокъехь лаьцна деана долу церан порицанеш, церан хьукма дина Ӏеламнаха. Тексташ Къуръан чуьра, суннат чуьра, асараш ю ехкана шортта. ТӀаккха, масалан, как пример, Муслимс далийна хьадис далийна ду вай, дех ду дийца. أول من أحدث هذه البدعة, первый хӀай бидӀат динарг мила ву аьлча, хӀокху умматера Маъбад ал-Жухани бохуш ву шуна. في آخر عصر الصحابة, асхьабаш дӀабовлучу хенахь, тӀаьххьара асхьабаш болу заман чохь, век ю асхьаби. Цу заман чу юкъадаьккхина цара бидӀат. كما قدمنا عن يحيى بن يعمر في سياق الحديث جبريل في سؤال النبي صلى الله عليه وسلم, Жабраил-малик хьадис дуьйцучу хенахь, Делан элчанга хоттучу хенахь, Жабраил-маликса дин бохург хӀун ду, ийман, ислам бохург хӀун ду аьлла, хьадис ву Жибрил аьлла. وأنكر عليه ذلك بقية الصحابة وأئمة التابعين. Цара боху кхинца хьовсийша. Кхин болу асхьабаш инкарло дира аьлла. Кхин болу имамаш, табиӀинаш. وتبرؤوا من هذا الاعتقاد. СубхьаналлахӀ. Доцурш дуьйцуш ду кху наха. وكفروا. ТӀаккха керстанал дира цара боху. متنحليه. ونفوا عنه الإيمان وأوصى بعضهم بعضا بجانبه وفرارا من مجالسته. То есть, цара оцу сектанташа ца кхуллуш хӀума дац. Доцца дийцча. Амма ахьлу сунна вал джамаӀаса магадеш дац шуна цаьрца охьахийшар сектанташца. ثم تقلد على ذلك مذهب الفاسد. Харц мазхӀаб кхоьллина цара. Харц мазхӀаб кхоьллина цара. السيئة. ТӀаккха уьш رؤوس المعتزلة وأئمتهم المضلون كواصل بن عطاء санна, иштта Ӏамр бин Ӏубайда ومن في معناهم, иштта царна оцу маьӀна, оцу телбелла тобанна царна нисбелларш. فأنكر علم الله تعالى, АллахӀан Ӏилма ду аьлла, цунна инкарло дина хьуна цара боху. وأنكر كتاب المقادير, предопределение АллахӀа дӀаяздина ду аьлла, оцунна инкарло дина хьуна цара боху. ДӀаяздина, АллахӀан Ӏилма ду аьлла, иза инкарло дина цара къадарийча. Иштта АллахӀа дӀаяздина ду аьлла, цунна инкарло дина цара. ТӀаккха وجعل العباد هم الخالقين لأفعالهم. Лайш шаьш кхуллуш ю шайн Ӏамалш аьлла цара, Дала кхуллуш яц аьлла цара. ولهذا كانوا هم مجوس هذه الأمة. Цундела олуш ду шуна царах огнепоклонники хӀокху умматах аьлла, къадарийчех. وقد تعددت النصوص والآثار وأقوال أئمة السلف في ذمهم. ТӀаккха Ӏеламнаха уьш порицать беш дукха доводаш ялийна шуна асхьабаш дуьйна, табиӀинаш, цул тӀаьхьа баьхкина болу. Къуръан чуьра аят далийна Муслимса, от Аби Хурайрата далийна ду хьадис, عن أبي هريرة ду хьадис, Муслими хьадисехь деана ду Къуръан аят: إن المجرمين في ضلال وسعر. Тилбелла болу нах, муджриминаш, преступникаш, тилбелла болу нах суӀурехь хир бу аьлла, цӀергахь хир бу. يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر аьлла АллахӀа. Цу дийнахь буьгур бу уьш жоьжахати чу, على وجوههم, шайн яхьанаш тӀехь. وذوقوا, чам боккхийла аша, مس سقر. Сакъар бохуш йолу преисподняя ю-кх иза, жоьжахати чу меттиг ю-кх иза. إنا كل شيء خلقناه بقدر аьлла АллахӀа кху аяташкахь. Боккъала шаьш ерриге хӀума кхоьллина, ша ерриге хӀума кхоьллина ю боху АллахӀа къадарца. أنها نزلت في المخاصمين في القدر. ХӀара аят доьссина ду аьлла, Сахьихь Муслим чохь далийна ду, къадар къуьйсуш йолу нах бу, церан хьокъехь лаьцна. Предопределение къийса мегар дац, Ӏилма доцуш чу мегар дац. Иштта Делан Элчано аьлла, صلى الله عليه وسلم, къадарийя, къадарийча, مجوس هذه الأمة, огнепоклонникаш бу аьлла хӀокху умматехь. إن مرضوا فلا تعودوهم, уьш цомгуш хилахь, царна зиярат ма дойла аша. وإن ماتوا, уьш лахь, فلا تشهدوهم, тӀаккха царна тоьшалла ма дойла аша церан докъа ламазехь а, церан тезетахь а. Абу Дауда, Ибн Ӏумаригара далийна ду шуна. Иштта имам Ахьмадигара деана ду, Делан Элчано аьлла: لكل أمة مجوس, хӀора умматигахь мажус, огнепоклонникаш бу аьлла. Огнепоклонникаш хӀокху умматехь аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, олуш бу-кх لا قدر аьлла. Предопределение яц боху. Ай, АллахӀан ницкъ бац-кх аьлла. АллахӀан Ӏилма дац. إن مرضوا, уьш цомгуш хилчахь, царна зиярат ма дойла аша, уьш белчахь, царна тоьшалла ма дойла аша аьлла, церан жаназатехь, церан докъа ламазехь а ма хуьлийла шу. ТӀаккха иштта аьлла ӀабдуллахӀ бин Ӏумара, في حديث جبريل ليحيى بن يعمر дарий вай дийцина долу. فإذا لقيت هؤلاء, нагахь санна ӀабдуллахӀ бин Ӏумарс боху, уьш шайна дуьхьал кхетахь боху, ша царах цӀена ву хьуна боху ӀабдуллахӀ бин Ӏумарс. Уьш ша цӀена бу хьуна шех. والذي يحلف به عبد الله بن عمر, дуй бууш верг ӀабдуллахӀ бин Ӏумар ву, لو أن لأحدهم مثل أحد ذهبا, Ухьуд лам санна деши нагахь санна далахьара оцу секта дуьйна къадарийча, Цара и сагӀина дӀа а делчахь, АллахӀа цаьргара къобалдийр ма дацара боху, цара иман диллалц къадар царна. Иштта аьлла хьуна Аби Бахр ал-Бакрави бохучо, أن عمرو بن عبيد قال لرجل, цхьана сагига аьлла: إن علم الله ليس بسلطان, АллахӀан Ӏилмангахьа дова дац аьлла. إن علم الله لا يضر ولا ينفع, АллахӀан Ӏилмано пайда ца бахь, я зе ца дахь бах цара, къадарийча. قال: قلت, ша элира бах хӀинца: إن كان قال هذا, цо нагахь санна къамел деш ву иза иштта бах. Цу тӀехь валавелли иза боху, цуьнан хуьлийла Делан неӀалт аьлла цо. Маликийн неӀалт, массо а нехан неӀалт а, тӀаккха АллахӀана тӀехь доцург кхоьллина цо, керстанал дина цо. وإن كان ذلك مكذوبا, цуьнан тӀехь доцург кхоьллинехь наха, о доцург кхуьллучарна хуьлийла боху, Дала бохуш дерг ай неӀалт. فلعنة الله على الكاذبين. Иштта ИбрахӀим бин ТӀахӀмана хӀун аьлла: الجهمية كفار والقدرية كفار. Жахмиташ буй, уьш Жахм бин Сафвана тӀаьхьахӀиттина бу, уьш керста бу аьлла цо. Къадариташ керста бу аьлла. Ӏабдуллах бин Ахьмад, Ахьмад бин Хьанбали кӀант Ӏабдуллас хӀун боху? Шена хезар-кх боху шен дас олуш: لا يصلى خلف القدري, къадаритан тӀехьа ламаз дан йиш яц аьлла. Я муӀтазилитан тӀехьа ламаз дан йиш яц аьлла. Жахмитан тӀехьа ламаз дан йиш яц аьлла. وسألت أبي مرة أخرى, шу хаьттара ша боху Ӏабдуллас шен дега Ахьмад бин Хьанбали, ламаз дан хьокъехь лаьцна къадаритан тӀехьа. فقال, цо элира боху: إن كان يخاصم فيه, и нагахь санна къийсалуш валахь къадар хьокъехь лаьцна, я кхойкхуш валахь и къадарига, шен тилабелла болчу некъе, керстаналлига, ширке кхойкхуш валахь иза, إليه فلا يصلى خلفه, цуьнан тӀехьа ламаз ца до хьуна боху. وقال: سمعت, цо боху Ӏабдуллас, шена хезар-кх шен дас, أبي وسأله علي بن جهم, цуьнга хаьттира Ӏали бин Жахмас, шена хезар-кх шен дас, عمن قال بالقدر, къадарх лаьцна дуьйцуш верг вуй, цунах лаьцна, يكون كافرا, керста хир ву иза аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀе Ӏилма дац боху цара. АллахӀа хӀума хиллачул тӀаьхьа бен хууш дац боху цара. АллахӀа кхуллуш дац боху цара хӀума. ТӀаккха адамо ша кхуллуш ду боху цара. АллахӀе бац боху и ницкъ, адамийн ницкъ бу иза боху. والعياذ بالله. وعن أبي رجاء дийцина ду-кх: رأيت رجلين يتكلمان, ши саг гира шена боху, мирбад, في القدر. То есть, цхьа меттехьа, къадар хьокъехь лаьцна дуьйцуш. فقال: فضل الرقاشي, тилавелла-кх Ракъаши لصاحبه. فضل الرقاشي لصاحبه. ТӀаккха цо элира шен накъостига боху: لا تقر له بالعلم. То есть цо предпочтить вина иза, лаьрна иза шен накъоста. Цо аьлла-кх тӀаккха цуьнга: ма лара иза аьлла. Ахь и лара, إن أقررت له بالعلم, ахь лара лаьрна цуьнга Ӏилма ду алахьа, فأمكنت من نفسك, ахь тӀаккха хьайна тӀехь довод гӀотте, يصحبك عرض المريد. ТӀаккха мирбади, то есть цхьа тилабелла нехан хьал ду-кх иза, дац. Цига вуьгур ву хьо, цо боху, оцу хьолан тӀе вуьгур ву хьо. ТӀаккха وعن حوثرة بن الأشرس дийцина ду-кх: سمعت سلاما أبا المنذر дуьйцуш хезна шена боху. أبا المنذر غير مرة وهو يقول, цо элира боху: سلوهم عن العلم, хаттал цуьнга, элира боху, Ӏилманах лаьцна. Хьавсарат бин Ашрас дийцина ду шуна иза: سمعت سلاما أبا منذر дуьйцуш, غير مرة, цкъа уза доцуш, хаттал цуьнга Ӏилманах лаьцна аьлла. هل علم أو لم، هل علم أو لم يعلم؟ АллахӀна хиъна я ца хиъна аьлла. فإن قالوا, нагахь санна цара алахь, قد علم فليس في أيديهم شيء. Нагахь санна цо бахахь АллахӀна хиъна, тӀаккха хӀумма дац аьлла. وإن قالوا لم يعلم, АллахӀна хиъна дац бахахь, فقد حلت دماؤهم. Церан цӀий хьанал ду шуна аьлла баха оцу къадарийча. ТӀаккха иштта, وكان نافع مولى ابن عمر. Ибн Ӏумари вольноотпущенник хилла-кх НафиӀ. Цо аьлла-кх, لأمير, шен амирига, كان على المدينة, Мединатехь хилла волу: أصلحك الله, Дала хьал тодойла хьан аьлла. اضرب أعناقهم, оцу къадарийчийн кортош кхисси дагӀийта аьлла, يعني القدرية. Иштта Маликс аьлла-кх хьуна шен девешах лаьцна, Сахлах: قال: كنت مع عمر بن عبد العزيز. Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизца вара ша аьлла боху. فقال لي: ما ترى في هؤلاء القدرية؟ Хьуна хӀун аьлла хета оцу къадарийчех лаьцна аьлла. قال: قلت: أرى أن تستتيب, шена хӀун го баха Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо? Цаьргара тоба деха деза баха. Тоба дан. Тюрьма чу а улли, обычно преступник ву иза, бусалба нехан идеологи галйоккхуш. فإن قبلوا, нагахь санна цара, гӀога доладелла, бехк ма биллаш. فإن قبلوا وإلا عرضهم على السيف. عرضهم على السيف. Нагахь санна цара тоба дахьа, къобалдийр ду, тоба ца дахь, тӀаккха тур тӀе вуьгур ву хьуна боху, ай наказать йийр ву иза боху, казнь. Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо боху: «ذلك رأيي», и шен мнение ю хьуна аьлла Ӏумар Ӏабдул-Ӏазизо. «ذلك رأيي». قال إسحاق بن عيسى لمالك, аьлла: «أسألك فما رأيك أنت؟» قال: «هو رأيي». Шен мнение иза аьлла боху Исхьакъ бин Ӏийсас. قال ابن عون, аьлла: «أنا رأيت غيلان وكان قدريا», къадарит вара и боху, «مصلوبا على باب دمشق». Хьалаоьллина вара хьуна боху, Дамаск чу воьдучу хьалаоьллина, ирхъоьллина вийна вара хьуна боху иза. Иштта, «وكان، وعنه قال في أصحاب القدر: فإن تابوا وإلا نفوا من دار المسلمين». Иштта Ибн Ӏавнигара деана ду хьуна баха, и къадариташ нагахь санна шу махкахь балахь, махках богӀийла аша уьш аьлла, бусалба нахана юккъе дӀабогӀийла аша уьш аьлла. ТӀаккха «القدر السابق لا يمنع من العمل» аьлла догӀуш ду кхузахь, «كلام على بعض الاعتقادات الجاهلية التي تتعارض مع الإيمان بالقدر», кху тӀехь совцур ду вай, «القدر السابق», предопределение, хьалхе хуьлуш ю аьлла, «لا يمنع من العمل», предопределение хиларх хьоьга Ӏамал ма е бохург дац шуна иза, предопределение АллахӀа субхьанаху ва таӀала массо а хӀума предопределить дина ду, а вайга АллахӀа Ӏамал е баха. И Ӏамал ца еш, бехк ма биллалаш, чекхйоккхур ю вай хӀинца. Тема важный яра. Галдовлун кхоьру со цхьабершна, галбовлун. اتفق جميع الكتب السماوية. Массо а жайнаш Дала доссина долу стигалара. Церан барт ма хилла баха. Къуръан, Забур, Таврат, Инжил, Сухьуф ИбрахӀим, суннаташ Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къадар ша сабикъун, Дала хьалхе дӀаяздина ду аьлла. لا يمنع العمل. И дӀаяздина хиларх Ӏамал ма е бохург дац иза. Ӏамалх юхатухуш дац вай. Кхетий вай? ولا يوجب الاتكال. Я Ӏамал Ӏаддитарх ваджиб хуьлуш дац иза баха. Цхьаверг хуьлу-кх, Дала яздинарг хир ду бохуш. ХӀан-хӀа, хьоьга Дала де баха, хьоьга Дала яздинарг хир ду а ца бохуш. Бахьана де баха. بل يوجب الجد. Вай Дала тӀедиллинарг хӀун ду боху, ваджиб дина тӀедиллинарг хӀун ду боху, къахьегар, иджтихӀад дар, والحرص على العمل, Ӏамал е аьлла АллахӀа тӀедиллина ду вай. АллахӀ субхьанаху ва таӀала قدر الخير والشر, дика а, гӀо а АллахӀа кхоьллина ду-кх, дика дерг де а, гӀонаг ма де аьлла. Цуьнан бахьанаш АллахӀа дийцинарг вай. فالأخذ بالأسباب, бахьанаш леладар, من القدر المكتوب, предопределение, Дала дӀаяздина ду иза баха. وليس معارضا له, дуьхьал догӀуш дац вайн боху предопределение. وقد تنفع بإذن الله, тӀаккха Делан пурбанца пурба а хуьлу хьуна, то есть пайда а хуьлу хьуна цуьнан боху. وعلى العبد تحصيل, лайн тӀехь хӀун ду боху, и хилийтар ду боху и Ӏамал йийр. И Ӏамал хилийтар. وشأن من يترك الأسباب بحجة القدر, амма и къадар ца юьйцуш, предопределение юьйцуш, бахьанаш Ӏаддуьтуш волу саг вуй, Дала яздина дерг бен хир дац бохуш, كشأن من يترك الطاعة, хьанах тера ву аьлча, Далла муьтӀахь долуш долу хӀума дуй Ӏаддуьтуш волу сагах тера ву иза баха. وسلوك سبيل الهداية, тӀаккха нийса некъа тӀе воьдуш волу некъ бу и Ӏадбуьтуш волчарах ву боху. بحجة القدر, дуьйцуш дерг хӀун ду цо, предопределение ю-кх цо юьйцуш. Дала яздина ду-кх ша керста хила, Дала яздинехь ша ялсамани чу гӀур ву, Дала яздинехь ша жоьжахати чу гӀур ву бохуш, Дала яздинехь рицкъ хир ду шен бохуш, хӀан, хьоьга Дала бахьанаш де боху, Дала яздинехь толам хир бу бохуш, Дала хьоьга бахьанаш де боху, догӀуш долу шарӀангахь. وقد سبق قوله صلى الله عليه وسلم, иштта Делан Элчан дош ду-кх: احرص على ما ينفعك, хьайна пайда болуш долу хӀума и ларде аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, واستعن بالله, АллахӀигара гӀо а лохийла, ولا تعجز, гӀорасиза ма хуьлийла. Иштта Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: اعملوا فكل ميسر. ТӀаккха Ӏамал е аьлла Делан Элчано, ахь еш йолу Ӏамал ерриге аттега Дала мукъалахь, иза ялсамани чу воьдучу Ӏамал елахь, бахьана ду хьуна иза ялсамани чу ваха. Кху тӀехь тоуьйтур ду вай, хаттарш делахь шайн хаттарш де.